Okay, so welcome manen kakabsat. Before ta ko rugian, ha diyo kanak linglingilingan ay to diyo kun saan subscribe button isa baba. And of course, salamat am amin nanda kayo kakabsat. Karkarusin patuloy ay sumupsuporta sina ay YouTube channel tako. And nulay din tako gaya mabu kakabsat din kan kanay version ni na kanta. I-click tako lang sina nga to tapno mabuet tako din kan kanay tutorial na. Layad nan likata Eway sika Layaday nan sikafa Nan mustra amin. Okay, so numaylat ako kakabsat din na ay purple sina ay chords, di iyat ako lang isa at tulo ay istra may pababa. Okay, so bali no kaman din di 1, 2, 3. And diretso ta ko sin chorus na. Sa anyang kay nan walay si at achimapay ya nagkasinta ana nar amin san entanan fawadan ading samkay san entanan fatanga nar ustra amin. Okay, so namalpas ta ko sin verse 2, mantawlit ako kasin sin chorus na, and diretso ta ko sin verse 3 verse 4.